lado. Empieza por allá. ¿Por aquí? Sí, todo esto y después los corre para que te salga más fácil. ¿Por qué hacer? Porque es más fácil para ti. Aquí, Sí, ah, sí. más fácil para ti. Mira ahora lo que vamos a hacer. Espérate. Sí. Ahora lo corremos para tu lado. Ahora. Sácalo. Todo que sea fácil. Ponerle la mano para que no se Sí, levante. aquí tengo esta mano. Sí. Ok. Ah, aquí sigo aquí abajo. Siga ahí abajo. Hay que sacarlos todos. Todo. Mira qué rica la brisa. Ah, bueno. Y ahora eso, sí. Ya. Continúa. Dame el otro. Qué largo es ese. ¡Uy! Más largo que mi país. Sí. Mi país es el más largo del mundo, pero el más angosto. Ya. Y Dame tengo que otro. empezar de este lado. Sí. Del lado que tú quieras. Ya. Y ese. Y ese. ¿Ven? Ya. ¿Fue fácil o no? ¿Te gustó? Sí. Ya. Se lo guardamos. Y espérate que le voy a cortar un pedazo porque está muy largo, ya me di cuenta. Hasta dónde llega la vaina. Ah, Vamos a cortar este pedazo. ese pedazo. Sí, porque hasta ahí llega el fuego. Voy a agarrarlo de aquí. Agarre. Muchas gracias. Ahí está donde le había puesto el cartón. Ya. No importa, ya lo cortamos. Lo vamos a dar ¿Ya? vuelta. Espérate. No, tínemelo ahí. Lo voy a ir doblando. Ya. Sácalo de ahí. No metas tus manos, no las metas. Ya. Bueno, Y este va a ser nuestro cartón para jugar. ¿hacer qué cosa? Nuestra mesa Ah, para jugar. Así la vamos a poner. Muy bien. Esta va a ser nuestra mesa. Y esta va a ser basura, que se la vamos a dar a María Elena. Ok, déjame llevar esto para allá, porque ya jugamos. No puede servir para otro. Ya tengo el cuarto lleno de basura, María. Todo sea por me he entretener. pasado de un lado para otro. El mes pasado, ¿qué? La cabeza. ¿Qué tiene la cabeza? Se me ha pasado de un lado para otro. Claro, porque la están moviendo. Yo tengo que hacer uno nuevo. Se me mojó el otro día. Voy a hacer Cuidado con tus manitos. ¿Ah? Cuidado con tus manos. Ah, Vamos a jugar esto ahora. Ok. Mete tus manos. meto las manos. Sí, saca un número. Bueno, Búscalo. Mira el número que es. Al otro lado. ¿Qué número es? 56. Ok, ¿dónde está? 50 y aquí está. Ok, me toca. Número 16. ¿Dónde está? Mira, 16. Aquí. Te toca. Ay. Te toca. ¿Y de dónde lo pongo? Ya. No importa. No importa, pero uno, solo uno. Ya. ¿Qué es eso? Un corazón. Ay, gracias. 52. 52. ¿Dónde está? Aquí está. Muy bien. Hasta Me aquí toca. está tan lejos.
Me toca 23. 23. Aquí estoy. Ahí está. Te toca No se ve tan lejos que me quedó eso. Bueno, aquí quedó. 13. el 13. ¿Dónde está? Este sí que está lejos para ti. ¿Dónde está el 13? El 13 está aquí. Ahí está. Muy bien. Me toca número 53. Bueno. Aquí está. 53. Aquí. Te toca. Eso está bonito hasta por acá. Te toca. ¿Está un poco malo de aquí? Sí. Esta cajita de McDonald's. Un corazón me salió. Eso es de los que te ponen los vasos de soda. Ahora que, oh, 3. Un 3. ¿Dónde está el 3? Hasta por acá. Hasta por acá. Ay, Hasta ay. el universo. Uno, Me dos, toca. 3. El 38. Ah, my goodness. ¿Dónde está el 38? Aquí está. Ahí está. Ok, te toca. Ahora me toca a mí otra vez. Otra vez. Bueno, aquí tengo. Un 39. 39. ¿Te acuerdas lo que se gana el premio cuando gana una fila? ¿Te acuerdas el premio, no? No. No. Ok. No importa, después te lo digo. Número 2. Te Bueno, toca. ¿ahora qué? Te toca sacar. A mí me toca. Sí. Parece que me acaba de tocar. No, me tocó a mí. Ok. Un corazón. Ay, gracias. También te amo. 25. 25. ¿Dónde está? Aquí está. Very good. Me toca número 19. 19. 25, 22, voy para acá. Voy a empujar. El tipo no sabe ni dónde salió, el tipo estaba con Carlos, ¿Qué el Carlos pasa? estaba con Melissa. Cuando uno se el robo por ¿En serio? Es que a mí me toca. Oh my God. ¿Estás hablando por teléfono? Cubano. Aquí. Ya pasó ya. 22. 22. Una cubana. Tan No. escandalosas. Aquí está. 22. Me toca el número 26. Ahí está. Te toca, Donde Paulín. quiera tiene número. Te toca. Me siento muy seca. Toma. Toma, un trago de whisky. Y el mío es ron. El doctor dijo que tenía que tomar mucha agua. Ay, no, doctor, no me gusta el agua. ¿Por qué no me dice que tome mucho vino? No, yo no tomo. Tomo vino, yo solo tomo vino, por ejemplo, si es mi cumpleaños, Sí, yo también. a lo mejor en Año Nuevo. Si estoy con mi hijo, así tomo un poquito. Dicen Pero que no tomo. un vaso de vino es bueno para la salud todos los días. El vino es bueno para la salud. A mí me gustaría más tomar vino que tomar pastillas para dormir. Porque yo tomo melatonina, si no tomo entonces no me duermo. Pero a mí me gustaría más un vaso de vino que... Pero ¿sabes por qué evito tomar vino? Porque mi familia es alcohólica. Porque la familia. Entonces, Es alcohólica. Oh, Entonces toda mi familia, mucho... Tampoco así como... Sí, hay algunos alcohólicos que toman todos los días. todos los días toman ellos. Un tío mío murió de cirrosis por tomar mucho alcohol. Se le reventó el hígado.
quién? un tío. Tu tía. Tu tío. No, un señor. Ah, No importa, no te preocupes de eso, vamos a jugar. Después se me olvida. vamos a jugar. Vamos a jugar, dale, te toca. ¿Me tocaba a ver? Sí, creo que sí, no importa. Te doy la chance. Se me olvida que después se queda pensando. Un corazón. Ay, linda, un corazón. 7. El 7. Ok. Aquí está el 7. Tengo que buscar un cartón muy duro para hacer otra vez. Ok, corazón, vamos a ver. ¿Ahora qué? 29. Oh, ¿Dónde está? aquí está. Aquí está. Gracias por ayudarme. Te toca. Aquí está. ¿Qué número? 55. Uf, se fue para abajo. Se fue para abajo. Para abajo. Sí, un número grande. Ponelo derechito con el otro porque se volteó. Ya, pon el cartón Porque tamaño. los que están aquí son números grandes. Claro, se puede decir que del 30 ya para arriba. 43. ¿Dónde está? Está aquí. Al principio. Al principio. Te toca. ¿Toca a mí otra vez? Claro, 1 y 1.